¿Alguna vez escuchaste una canción de rock de los 80s que te encendió por dentro desde el primer segundo, pero que con el tiempo simplemente desapareció? Son esos temas que escuchabas en la radio o en fiestas y que, sin darte cuenta, quedaron guardados en algún rincón de la memoria. Y lo sorprendente es que, cuando vuelven a sonar, despiertan algo inmediato, una emoción, un recuerdo, una imagen de una época donde todo parecía más intenso. El rock ochentero tenía esa magia, guitarras poderosas, energía pura y una libertad que hoy ya no se siente igual, y por eso hoy vamos a rescatar ese sonido. Este es el Top 10 de joyas ocultas del rock de los 80s. Canciones que tal vez olvidaste por nombre, pero que siguen vivas en tu memoria. Quédate hasta el final, porque la número 1 tiene un impacto capaz de regresarte a ese momento exacto en el que escuchaste rock por primera vez. Comencemos. Número 10. Cold Blood, Kix. A finales de 1988, Kix lanzó Cold Blood como parte de su álbum Blow My Fuse, un disco que sorprendió a quienes seguían de cerca la escena del hard rock estadounidense. No era una banda masiva, pero con este tema lograron capturar la esencia más cruda y vibrante del rock ochentero justo en el momento en que el glam vivía sus últimos años de gloria. Cold Blood nació en un periodo donde la banda pasaba más tiempo en escenarios pequeños que en estudios lujosos. Esa vida de carretera, de bares llenos, de noches largas y de un público que quería energía pura, moldeó la actitud del tema. No se compuso pensando en un éxito de listas, se compuso para sobrevivir, para seguir tocando y para entregar algo que representara quiénes eran realmente Kix, una banda que no buscaba ser perfecta, sino auténtica. Desde los primeros segundos, Cold Blood entra con un riff que tiene esa seguridad descarada típica del glam más rudo. La guitarra avanza con fuerza, la batería marca un ritmo firme y la voz de Steve Whiteman explota con una mezcla de rebeldía y emoción que solo una banda que vivió más en los escenarios que en la radio puede transmitir. Es una canción directa, sin adornos innecesarios, puro rock de la época. Aunque nunca alcanzó la fama de otros himnos del hard rock, Cold Blood se convirtió en un favorito silencioso entre quienes vivieron la escena desde dentro. Con el tiempo quedó oculta entre los grandes éxitos del glam, pero nunca desapareció del todo. Fans del género la siguen mencionando como una joya escondida, y cuando reaparece sorprende a quienes la escuchan por primera vez o la redescubren después de décadas. Hoy Cold Blood sigue siendo un recordatorio de lo que hacía grande al rock de los 80, energía real, actitud sin filtros y la sensación de que cada canción podía encender una noche entera, una pieza que, cuando vuelve a sonar, despierta algo que solo esa década puede provocar. Número 9. Shake Me, Cinderella. A mediados de 1986, Cinderella lanzó Shake Me dentro de su álbum Night Songs, un debut que sorprendió por su mezcla de hard rock, actitud callejera y una identidad que la banda aún estaba formando. Aunque el disco tenía varios temas fuertes, fue Shake Me el que capturó esa esencia cruda y explosiva que definió el sonido de la banda desde el primer día. La historia de la canción nace de las primeras giras de Cinderella, cuando aún tocaban en bares llenos de humo, pequeños escenarios y lugares donde la única forma de sobrevivir era entregarlo todo sin reservas. Shake Me fue escrita en medio de ese caos. Noches largas, amplificadores rozando el límite y una banda que empezaba a sentir la electricidad de convertirse en algo grande. No buscaba ser un éxito de radio, buscaba capturar la energía real de la vida en la carretera. Musicalmente, Shake Me es una descarga inmediata. El riff inicial entra con una fuerza casi cinematográfica. Las guitarras de Tom Kiefer y Jeff LaBar crean un muro de sonido vibrante y la batería avanza como si empujara todo hacia adelante. La voz áspera de Kiefer envuelve la canción con una mezcla entre rebeldía juvenil y emoción pura, y cada cambio de ritmo parece diseñado para hacer que el oyente suba el volumen sin pensarlo.
años, Shake Me no se volvió el gran hit que alcanzaron otras bandas del glam metal, pero sí quedó como una de esas canciones que los verdaderos fanáticos del género recuerdan con cariño. No aparece en las listas más comerciales, pero quienes la escucharon en su momento saben que captura el espíritu del hard rock de los 80 de una manera que pocas canciones logran. Es un tema que se quedó guardado, pero jamás desapareció. Hoy, Shake Me sigue siendo una de esas piezas que regresan con la misma fuerza con la que nacieron, un recordatorio de la energía, la juventud y la intensidad que definieron una década entera. Cuando vuelve a sonar, revive esa emoción que solo el rock ochentero puede despertar. Número 8. Turn Up the Radio, Autograph. A mediados de 1984, Autograph presentó Turn Up the Radio dentro de su álbum Signing Please, un debut que llegó sin grandes expectativas, pero que terminó dejando una huella inconfundible en el rock ochentero. Nadie imaginaba que una banda tan nueva pudiera crear un tema que capturara con tanta precisión el espíritu libre y eléctrico de la década. La historia de la canción refleja a la perfección lo que vivían cientos de bandas en ese momento: largas giras, sueños enormes y un deseo imparable de abrirse paso en una industria cada vez más competitiva. Turn Up the Radio nació de la necesidad de Autograph de expresarse con fuerza, de gritarle al mundo que estaban listos para ser escuchados. No era una canción calculada, era una declaración de intención, un mensaje claro de juventud, ambición y pura pasión por la música. Musicalmente, es imposible no sentir la energía que transmite desde la primera nota. El riff inicial es brillante, pegajoso, diseñado para agarrarte sin soltar. Las guitarras tienen ese brillo característico del glam metal, la batería es firme y poderosa, y la voz de Steve Plunkett navega entre la emoción y la actitud con una naturalidad sorprendente. El solo de guitarra añade ese toque de virtuosismo ochentero que hace que la canción se sienta viva, fresca y totalmente inmersiva. Con el paso del tiempo, Turn Up the Radio no alcanzó la fama eterna de otros himnos del rock, pero sí se convirtió en un clásico querido por los fans del género. Se volvió una especie de joya escondida. No siempre aparece en los listados más populares, pero cada vez que reaparece, provoca la misma emoción que cuando llegó por primera vez a la radio. Es un recordatorio del sonido vibrante y despreocupado que definió una era. Hoy, Turn Up the Radio sigue siendo una invitación directa a subirle al volumen, dejarse llevar y volver a sentir esa libertad que solo el rock de los 80 podía transmitir. Un tema que, cuando vuelve a sonar, despierta una sonrisa y un recuerdo en todos los que vivieron aquella década dorada. Número 7. Heaven's on Fire, Kiss. A mediados de 1984, Kiss lanzó Heaven's on Fire como parte de su álbum Animalize, marcando una nueva etapa para la banda en plena era del glam metal. Después de varios cambios internos y de un sonido que venía evolucionando, este tema llegó como un golpe fresco y encendido que volvió a poner a Kiss en la mira de toda una nueva generación de fans. La canción nació durante un periodo en el que la banda buscaba recuperar su fuerza y adaptarse a la escena ochentera sin perder su esencia. Paul Stanley y Desmond Child se unieron para escribir un tema que capturara la intensidad, la sensualidad y la actitud que siempre había definido a Kiss. Heaven's on Fire fue la respuesta, una mezcla de energía cruda y melodías pegajosas que reflejaban perfectamente el momento que vivían. Musicalmente, la canción es un estallido inmediato. El característico grito inicial de Paul Stanley funciona como una puerta que se abre de golpe. Las guitarras tienen ese brillo afilado típico del glam metal. La batería avanza con determinación y el coro está construido para quedarse grabado desde la primera escucha. Cada elemento está diseñado para transmitir calor, fuerza y una vibra incendiaria que captura el espíritu del rock ochentero en su máxima expresión. Con el
el paso del tiempo, Heaven's on Fire se convirtió en una de las canciones más queridas de los años 80 para los seguidores de Kiss. No es el tema más mencionado cuando se habla de los clásicos gigantes de la banda, pero sí es uno de los que mejor representa su adaptación a la década del glam metal. Ha quedado como uno de esos himnos que resurgen cada cierto tiempo y sorprenden a las nuevas generaciones que lo descubren. Hoy, Heaven's on Fire sigue siendo un recordatorio ardiente de la reinvención de Kiss y de la chispa que mantenían encendida incluso después de tantos cambios. Cuando vuelve a sonar, revive ese fuego impulsivo y contagioso que definió al rock ochentero, recordándonos por qué esta época sigue siendo tan especial para millones de personas. Número 6. Round and Round, Ratt. A mediados de 1984, Ratt lanzó Round and Round como parte de su álbum Out of the Cellar, un trabajo que marcó el ascenso definitivo de la banda dentro de la escena glam metal. Aunque ya tenían presencia en la costa oeste, fue este tema el que los llevó a un público mucho más amplio y los posicionó como una de las fuerzas más importantes del hard rock ochentero. La canción nació en un momento en que Ratt intentaba perfeccionar su identidad musical mientras vivía una explosión repentina de atención. Entre giras, grabaciones y el caos propio de la industria, Round and Round surgió como una idea simple pero contundente. Fue escrita para encapsular la energía de la banda en vivo, el estilo callejero de Los Ángeles y ese espíritu desafiante que los caracterizaba desde sus primeros días tocando en clubes pequeños. Musicalmente, es imposible no sentir la fuerza del tema desde sus primeros segundos. El riff principal, uno de los más reconocibles de la década, avanza con una mezcla de ritmo, actitud y precisión que define por completo su sonido. La voz de Stephen Pearcy entra con una energía rasposa y confiada, mientras que las guitarras de Warren DeMartini y Robin Crosby se entrelazan en un juego perfecto de melodía y poder. El solo central es elegante, técnico y totalmente ochentero. Con el paso del tiempo, Round and Round se convirtió en la canción más conocida de Ratt, pero también en una pieza que quedó ligeramente eclipsada por otros gigantes del glam metal. Aunque alcanzó gran popularidad en su momento, hoy es vista como una joya que muchos reconocen al escucharla, pero que no siempre aparece en los listados más mencionados de la década. Sin embargo, su impacto nunca desapareció del todo. Hoy, Round and Round sigue siendo un himno rotundo del glam metal. Es una canción que captura la esencia de los 80 en su forma más vibrante. Riffs memorables, voces intensas y una energía que se mantiene intacta con el paso de los años. Cuando vuelve a sonar, demuestra por qué esta década sigue siendo una de las más queridas en la historia del rock. Número 5. Kickstart My Heart, Motley Crue. A finales de 1989, Motley Crue lanzó Kickstart My Heart dentro de su álbum Dr. Feelgood, un trabajo que marcó el regreso de la banda en uno de sus momentos más intensos y decisivos. Después de años de excesos, problemas internos y una escena glam metal que se encontraba en plena transformación, este tema apareció como una declaración de que la banda aún tenía mucho por decir. La historia detrás de la canción es tan poderosa como su sonido. Nikki Sixx la escribió inspirándose en un episodio oscuro de su vida, un momento en el que prácticamente tocó fondo y tuvo que ser literalmente revivido. Ese instante de fragilidad extrema se transformó en una pieza cargada de adrenalina, donde el deseo de seguir adelante se mezclaba con la energía salvaje que siempre había caracterizado a Motley Crue. Kickstart My Heart nació como un grito de vida, un recordatorio de que incluso en los peores momentos, el rock puede ser una forma de resurrección. Musicalmente, la canción es un torbellino absoluto. El riff inicial irrumpe con una fuerza explosiva, las guitarras de Mick Mars avanzan como una máquina encendida y la batería de Tommy Lee marca un ritmo frenético que te obliga a seguirlo. La voz de Vince Neil llega afilada, urgente, cargada de ese espíritu rebelde que definió a toda la banda.
Cada sección está diseñada para elevar la intensidad, y el solo de guitarra es un recordatorio perfecto del virtuosismo ochentero llevado al extremo. Con el tiempo, Kickstart My Heart se convirtió en uno de los temas más queridos de la banda, aunque muchas veces queda relegado detrás de los himnos más comerciales de la época. Aún así, su impacto sigue siendo profundo entre quienes vivieron el rock de los 80 y quienes lo descubren hoy. Para muchos es una joya que representa la energía más pura del glam metal en su etapa final, cuando la intensidad aún estaba al máximo. Hoy, Kickstart My Heart continúa siendo una descarga directa al espíritu, una canción que prende la chispa incluso después de décadas, recordándonos por qué el rock de los 80 era capaz de levantar a cualquiera, aún en sus momentos más oscuros. Cuando vuelve a sonar, revive esa sensación de libertad, fuerza y adrenalina que marcó a toda una generación. Número 4. Youth Gone Wild, Skid Row. A finales de 1989, Skid Row presentó Youth Gone Wild como parte de su álbum debut homónimo, un disco que llegó con una fuerza inesperada en una escena donde el glam metal aún dominaba, pero empezaba a mostrar signos de cambio. Aunque la banda era relativamente nueva, este tema emergió como una carta de presentación contundente que dejaba claro que Skid Row venía con una actitud distinta, más cruda, más callejera y completamente electrizante. La historia de la canción refleja el espíritu rebelde que definía a la banda desde sus primeros días. Youth Gone Wild fue escrita como un himno para todos los jóvenes que no se sentían parte del molde tradicional, los soñadores, los inadaptados, los que encontraban en la música un escape y un refugio. La letra nació de experiencias reales, de noches en las que la banda tocaba en lugares pequeños, con un público que buscaba exactamente esa energía desafiante. No se creó para agradar a las radios, se creó para gritar algo que muchos sentían por dentro. Musicalmente, el tema es una descarga pura de adrenalina. Las guitarras entran con una fuerza inmediata, el ritmo es agresivo sin perder melodía, y la voz de Sebastian Bach se eleva con una potencia que todavía hoy impresiona. Cada verso avanza con la velocidad de una motocicleta en plena autopista, y el coro, firme, directo, sin filtros, está diseñado para quedarse grabado en la memoria. Es una canción que combina precisión musical con una actitud desbordante. Con el paso de los años, Youth Gone Wild se convirtió en una de las piezas más queridas de Skid Row, aunque no siempre está en los listados principales del glam metal. Quedó como un tema que muchos recuerdan al escucharlo, pero que no siempre se menciona entre los grandes clásicos de la década. Aún así, para quienes lo vivieron, fue un grito generacional, una declaración de identidad y un recordatorio de que el rock también era un lugar para los que no encajaban. Hoy, Youth Gone Wild sigue teniendo la misma fuerza con la que nació. Es un himno que captura el espíritu de una juventud que quería romper reglas y buscar su propio camino. Cada vez que vuelve a sonar, revive ese fuego rebelde que definió a finales de los 80 y que sigue emocionando a quienes encuentran en el rock una forma de libertad. Número 3. Nothing But a Good Time, Poison. A mediados de 1988, Poison lanzó Nothing But a Good Time dentro de su álbum Open Up and Say, un disco que llegó para consolidar a la banda como una de las grandes figuras del glam metal, en una época donde el rock buscaba mantener viva su chispa en medio de tantos cambios. Este tema apareció como un recordatorio brillante de lo divertida, ruidosa y liberadora que podía ser la música. La canción nació en un momento en el que Poison estaba viviendo la intensidad completa del éxito, giras interminables, multitudes, entrevistas y una vida que solo se sostenía gracias a la adrenalina del escenario. Nothing But a Good Time surgió como un desahogo, una celebración, una forma de decirle al mundo que, a pesar de la presión, ellos seguían siendo los mismos chicos que soñaban con tocar frente a miles de personas. No fue escrita para complacer a nadie, fue escrita para disfrutarla, para transmitir ese espíritu despreocupado que los definía.
Musicalmente, el tema es un estallido de energía positiva. El riff inicial es brillante y contagioso, las guitarras avanzan con un ritmo alegre y explosivo, y la batería mantiene un pulso firme que invita a moverse desde el primer compás. La voz de Bret Michaels está cargada de entusiasmo y carisma, logrando que cada verso se sienta como una invitación directa a soltar preocupaciones. El estribillo, amplio y luminoso, se convierte en un himno instantáneo. Con el paso del tiempo, Nothing But a Good Time quedó ligeramente opacada por otros éxitos masivos de la época, pero nunca perdió su esencia. Muchos la recuerdan, pero no todos la mencionan entre los himnos más grandes del glam metal, lo que la convierte en una auténtica joya que revive con fuerza cuando vuelve a aparecer. Es de esas canciones que, al escucharlas, te transportan al instante a la energía ligera y despreocupada de los 80. Hoy, Nothing But a Good Time sigue siendo exactamente lo que promete su título, un recordatorio de que la música también es diversión, libertad y momentos que se viven sin pensar demasiado. Cada vez que suena, devuelve esa chispa de alegría pura que hizo tan inolvidable a la década. Un tema que revive sonrisas y memorias con la misma facilidad con la que enciende una noche cualquiera. Número 2. I Wanna Rock, Twisted Sister. A mediados de 1984, Twisted Sister lanzó I Wanna Rock dentro de su álbum Stay Hungry, un trabajo que se convertiría en uno de los más emblemáticos de la banda. Aunque el disco contenía varios temas fuertes, fue este himno directo y contundente el que capturó la esencia pura de lo que significaba ser joven, rebelde y completamente enamorado del rock en aquella década. La canción nació en un momento en el que Twisted Sister luchaba por abrirse paso en una industria que no siempre entendía su estilo ni su imagen. Dee Snider, líder de la banda, escribió I Wanna Rock como una respuesta natural al espíritu de la época, un deseo de libertad, una afirmación de identidad y una declaración sin filtros de lo que la música significaba para ellos. No era un mensaje complicado, era un grito de vida, una forma de recordarle al mundo que el rock seguía siendo un espacio para expresarse sin cadenas. Musicalmente, el tema es tan directo como su título. El riff inicial es simple pero poderoso, construido para enganchar al oyente desde el primer segundo. La batería avanza con un ritmo sólido, la voz de Snider llega con una claridad desafiante y el coro, enérgico, memorable, casi imposible de no cantar, encapsula ese espíritu juvenil que definió al rock de los 80. Es una canción hecha para ser coreada, para levantar el puño y para sentir ese impulso eléctrico que solo el glam metal podía transmitir. Con el tiempo, I Wanna Rock se convirtió en una de las canciones más reconocidas de Twisted Sister, pero también en una pieza que muchos dejaron un poco atrás al recordar otros éxitos más mencionados de la época. Sin embargo, su impacto permanece intacto. Ha sido parte de películas, comerciales y momentos de nostalgia que han ayudado a mantenerla viva, aunque ya no aparezca en todos los listados de los más grandes himnos del rock. Hoy, I Wanna Rock sigue siendo una explosión de energía pura, un recordatorio de que el rock también es diversión, actitud y una declaración sencilla pero poderosa. Querer sentir la música en su máxima intensidad, cada vez que vuelve a sonar, revive esa emoción juvenil que acompañó a toda una generación y que continúa encendiendo a quienes la descubren por primera vez. Número 1. Come On, Feel the Noise, Quiet Riot. A comienzos de 1983, Quiet Riot lanzó Come On, Feel the Noise como parte de su álbum Metal Health, un disco que llegaría para cambiar por completo el panorama del rock en la década. Nadie imaginaba que esta canción, un cover reinventado con furia y actitud, terminaría convirtiéndose en uno de los momentos más importantes de la historia del hard rock ochentero. La
historia detrás del tema es legendaria. La banda inicialmente no quería grabarla, sentían que era un riesgo, una pieza difícil de adaptar a su estilo más pesado, pero al entrar al estudio, algo diferente ocurrió. La energía se encendió, el ambiente cambió y de pronto, Come On Feel the Noise tomó forma como un estallido de fuerza, carisma y determinación. Kevin DuBrow la cantó con una intensidad casi visceral, transformando una canción del pasado en un grito nuevo para toda una generación que buscaba identidad y ruido. Musicalmente, es imposible ignorar el impacto. El riff inicial es poderoso, directo, diseñado para sacudir. La batería entra marcando un pulso firme, las guitarras construyen un muro sonoro vibrante y la voz de DuBrow atraviesa cada segundo con una presencia gigantesca. El coro, amplio y memorable, captura la esencia del glam metal: emoción, volumen, actitud y un espíritu que invitaba a todos a unirse en una sola voz. Es una canción pensada para sentirse, no solo para escucharse. Con el paso de los años, Come On Feel the Noise se convirtió en uno de los himnos más reconocibles del rock de los 80. Sin embargo, irónicamente, muchos la recuerdan más por su sonido que por su nombre o por la historia que tiene detrás. Ha sido parte de películas, recuerdos, fiestas y momentos que definieron a quienes crecieron en esa época, pero rara vez aparece en los listados modernos de joyas olvidadas, a pesar de su importancia histórica. Hoy, Come On Feel the Noise sigue siendo una fuerza imparable, una canción que, al volver a sonar, enciende esa emoción que solo el rock de los 80 podía transmitir: libertad, euforia y una energía capaz de llenar cualquier cuarto. Una pieza que demuestra por qué esta década dejó una marca tan profunda en la música y en todos los que la vivieron. A lo largo de este recorrido rescatamos canciones que marcaron una época, himnos que alguna vez encendieron radios, fiestas y noches llenas de energía. Aunque el tiempo quiso ocultarlas, siguen teniendo la fuerza de devolvernos a esos años donde el rock era más grande, más ruidoso y más emocionante. Porque la magia de los 80 no está solo en los éxitos más famosos, sino también en estas joyas que vuelven a despertar recuerdos que creías guardados. Si este viaje te hizo revivir un momento especial, entonces tienes que ver el video que viene a continuación. Ahí te cuento la historia detrás de la canción más vendida en toda la historia del rock. Solo dale clic y acompáñame en ese próximo capítulo. Nos vemos ahí.